Бу Саха сирэ. Оттон бу балаҕан. Саха төрүт дьиэтэ. Манна мас ууһа олорор. Удьуор уус. Ууспут сатабыл диэн ааттаах. Тоҕо диэтэххэ, тугу барытын сатыыр. Туостан тууйас уонна тымтай тигэр, мастан кытыйа уонна чороон хаһан оҥорор, онтуларыгар көрүөхтэн кэрэ оһуордары түһэрэр. Ол оһуордарга тугу баҕарар көрүөххэ сөп: кэтит өрүстэри, сүүнэ хайалары, хойуу тыалары уонна онно олорор кыыллары-харамайдары. Сотору ыһыах, тобун түһүлгэ, ас-үөл элбэх буолуохтаах. Оннук. Мин туорааҕым, мин булбутум. Суох мин. Биэр диэтим, оччоҕо бэссиэм. Эчи суох. Итэҕэйбэппин. Оччотугар сатабыл ууска итэҕэйэр инигин, ким туорааҕа буоларын кини быһаардын. Хайа, ыһыаҕы күүтэн бөҕө дуу? Амаан сайыны ийэ сир бүттүүнэ күүтэр. Үрүн тунахпыт сотору сатыылыа. Дьыл муҥутуур уһун күнэ. Саха дьоно күөххэ үктэммит кэтэһиилээх кэмэ. Сатабыл ыһыахха анаан ытык чороону оҥоруо, ол иннинэ алаадьы астаан аал уотун иччитин аатыа. Сатабыл аал уотун иччитин алаадьынан күндүлүүр. Чорооҥҥо сөптөөх хатыҥы буларга көмөлөс диэн көрдөһөр. Аал уот иччитэ чорооҥҥо сөптөөх хатыҥы сатабылга көрдөрөн биэриэ. Ол хатыҥтан сатабыл чороон оҥорон таһаарыа, чорооҥҥо кымыс кутуллуо, аал уокка ас кээһиллиэ, ийэ сиргэ кымыс үрдэ ыһыллыа, добун ыһыах саҕаланыа. Бэйи эрэ, алаадьыны барытын уот иччитэ сиэтэҕинэ, биһиэхэ туох хааларый? Хатыҥы буларга биһиги бэйэбит даҕаны көмөлөһүө этибит. Уот иччитигэр алаадьыны барытын биэримэ дуу? Биһиэхэ биэрбитиҥ ордук. Ээ, өссө үчүгэй хатыҥы булан биэриэхпит. Биһиги эйиэхэ маһы. Оттон эн биһиэхэ алаадьыны. Булуохпут дии саныыгыт? Ааһан иһэн буоллаҕа. Хатыҥы мин бастакыннан булуом. Алаадьы барыта миэнэ буолла. Сананыма даҕаны, тиксирики, алаадьы миэнэ. Хатыҥы мин булан илдьиэм, эйигиннээҕэр күүстээхпин. Дьэ, хатыҥыҥ ханна баарый? Мэлдьи манна үүнэн турбута. Онтон эйиэнэ ханнаный? Манна эмиэ хатыҥ суох. Ай, арай тигээйилэр бааллар! Маҥнай хатыҥҥытын көрдөрүн. Маҥнай үчүгэй ойууру көрдөр. Ол ойуур куһаҕан. Олох сөбө суох мастар үүммүттэр. Биир даҕаны хатыҥ суох. Быһыыта, ойуур куһаҕана суох. Ким эрэ бэйэтэ куһаҕана буолаарай? Арааһа, бэйэҕит санааҕыт бэрдэ суох. Дьэ, доҕоттоор, этэргэ дылы, эйэнэн сылдьааччыга ойуур ийэ кэриэтэ буолуохтаах. Маннык аптаах талаҕы кыбына сылдьан булумуна? Талах аптаах буолбатах, бэйэбит аптаахпыт. Бэйэҕэр эрэ алаадьы астаама, атыттарга эмиэ астаа. Күн сылааһа барыбытын сылытар, самаан сайын барыбытын аһатар. Өрүстэрин кэтиттэрин, Ойуурдарын халыҥнарын, көтөрдөрүн балыктарын эгэлгэтэ элбэҕин. Олоҥхом дойдута олус дэлэйгин, сахам сирэ барахсан айылгын кэрэтин, өрүстэрин кэтиттэрин, ойуурдарын халыҥнарын, көтөрдөрүн балыктарын эгэлгэтэ элбэҕин. Ийэ сир бэрсэрин курдук эними бэрсэргин умнума. Хатыҥнар чорооҥҥо мас биэрэллэр, сылгылар кымыска үүт биэрэллэр, үрүҥ күн сиргэ сылааһы уонна сырдыгы биэрэр. Оттон ыһыах бар дьоҥҥо үөрүүнү бэлэхтиир. Айхал! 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 Айхал!